Coba cek Bu. Bu. Om Swastiastu, semeton FB sampeyan niki sampun masuk niki Swastiastu guna. Sari mangkin sedurung nih titang jagi kaitan nuwun nggih. Nyuling nuwun kedek mumpung wenten mantap guna sejak mula sing rugi raga semutan Pak kene Bangli nih paling si malu penegak bo nyiapin kopi guna ada sing tak skresek nyenang mudah ninggal mungkin beli ya Kang Weang guna ampura niki wonten Trisanyo
Restu Pak Tut Widya pih sampun sida nyarengin niki titiang niki ya ke dagi napi wastane ngwacen cerpen utawi sekadi bali nike 1 juta niki tiang kejuk niki sarang semoton pande nyaman tiang kiring timuhun Pak Made Swar timuhun cek engken carane pangidang kuni milu meramaikan napi wastane maco cerpen. Nah susumo niki majang Pak Kudus Pardika selaku kekuasaan suara saking Bali sampun ngicen titiang galah sampun ngicen titiang napi wastane nyarengin ngwacen cerpen puniki kuala Kang Yang titiang wau muruk titiang buyoja sastrawan titiang buyoja artis nanging ulian pongah tiang ulian juari tiang milu meramaikan sampun galah niki Bu yulung nggih tiang nyuling udah gede. Suksema alit jul pe hadin ritiang apri aku sudah nyarangin Pak Made Budiano suksema Pak De sampun niki Kang Yang niki ritiang hanya meramaikan manten nggih sambil nantos niki santukan wenten puja Trisanyo niki nampak ring Banjar tiang niki enggak enten gede nggih nantos dumun. Pak Wayan Landep suksema Pak Yan niki kalian Kadus Banjar Sendojati sampun nyarengin suksema niki wantah ngeramin manten pangten napi wastane bengong oyong rumah santukan wenten COVID-19 adot ni raga pangten bengong mungkin sarang-sarang nah buduh-buduhan keten sekadi moto Pak Kudus Pardika gas bisa bisa yang penting wanen kenten.
sampun nyarangan iki semutan tiang Made Swati Muhun. Semeton bos ikan laut sampun narangan niki sesemo Pak Made Swatamo. Nggih semeton sami santukan niki durung niki kari Pujo Trisandyo niki kari Gedingahan niki Kang Yan mun nyantos nggih. Nggih wawan tiang Om Swastiastu majeng ring semeton ebis tanamian sane mangkin itiang jagi ngwacen cerpen utawi satwa cutak kinten istilah Baline sane memurda ngalap sarenatah niki kekawian semeton tiang ring timuhun Imade Swartano alias Imade Swarti Muhun. Cerpen niki ambil titiang ring pupulan puisi miwah cerpen mungkin demun iki. Cerpen puniki keambil saking pupulan puisi miwah cerpen ring bulan bahasa Bali. Dawak niki ring tahun 2020 wenten pacentokan. Niki sampun sane ngemulihang. Niki Pak Made Swarti Muhun sampun ngemulihang sane mangkin titiang jagi ngwacen
Kang Yang niki titiang nak wau-wau ngalap saring tanah. Awainan melajah di sekolah. Sing awinang wayan Bagas merasa kenyal ngayung sepeda tatkala mulih nih. Sawetara ada jam 4 sanjo. Ia subuh nekat di jumah nih. Dapetang pekak nih sedek ijak ngurusang parkiran di natah umah nih. Kerana karyawan-karyawan nih subuh pada mulih uli tongos nih megai. Sesubane markirang sepeda gayung nih, wayan Bagas lantas ngojok pekane. Kade, binjep tulungin Bagas ngai PR nah. Nah Gus, nyanan tulungin aja ngai. Jani pejang malu tasi ke kamar. Ganti baju nih, lantas medar ke pon. Kak dene wayan Bagas mula cara ramane pedidi. Kerana uli cerik subuh empuno. Meme bapane tungkul ijak meburuh di hotel. Apa buin bapane misi nyemak gai sambil ngojek online apa cara jalan ini. Sinah kapah man ngurunguang panak di jumah. Wayan Bagas tusing jema saut. Tuah ngedengang jempol limo. Tengah wane lan makenyam. Laut majalan ngojok kamar nih. Madegino anak turuna wayah. Umurne ada sawetara 6 dasa tiban. Gaginane sedino-dino tuah dadi tukang parkir di natah umahne. Sesukat mejujuk mall gede di dauh umahne. Natah umahne dadi angotongos parkir para karyawan ane megawe di mall itu. Yening karyawane markirang motor di mall sewane maitung per jam. Sinah yening tuah dari karyawan harian itu bisa tengok telah gajinya anggo namanya parkir di mall itu. Karyawan ane megai di mall itu liunik penyatusan. Yening nuju megai mekejang pada milih markirang sepeda motor nih se umahne madegino. Kerana sewan parkir itu mudah. Yen sayang cara jani wantah Rp10. Mayah nih ngabulan cepok. Tuah selai tali rupiah. Tusing cara ipidan tugas maro nyumunin madegino nudukin sewan parkir sebilang karyawane mulih megai. Kerana karyawane mulih barengan sinah megrudukan pada nyemak sepeda motornya. Ditu sebuah madegino sepanan lagi sewan parkir. Tusing jabadik ane ngalih selah mecuat ngilut gas pangsing maya alias gratis. Tatkala para karyawan ane sip pagi subuh pada mulih nih imadegina ngerapiang parkir sepeda motor ane megai sip sore. Ia diastun batis tengawane perot iwayang gino gencang pesan megarapan. Sing mekelo saged subuh nyampatang lelu di datahne ketulungin banu wayan Bagas. Depang pekak dogen deh nyampat
Bagas tuh bungane siram. Nah Kak De. Sesubane natah nih, gitu masih bungane subuh pada mesiram. Madegino ngajak, Madegino negak di bali bengongi ane ada di tengah-tengah natahe. Wayan Bagas sagetan teke ngabo kopi lan teh pada cangkir. Lantas bareng negak di bali bengongi itu. Kak De, payu tulungin Bagas ngai PR nah. Nih Kak De sebagai nang Bagas kopi ane jam pesan. Misi ngerayu bahan kopi. Kaden mulai pepesan peka nikel nyemak ngapa ane nulungin Bagas ngai PR. PR apa nikel takonang Bagas? Gini Kak De, Duni di sekolah wayan man pelajaran Trihita Karana 3 penyebab kebahagiaan. Wayan Bagas ngebetang buku nih, lantas bacono. 1. Perahayangan yaitu hubungan yang seimbang antara manusia dengan Tuhan. 2. Pawongan yaitu hubungan yang harmonis antara manusia dengan manusia lainnya. 3. Pelemahan yaitu hubungan yang harmonis antara manusia dengan lingkungan alam sekitarnya. Maaf Bagas beli maco nih. PR nih, Bagas oreno ngai contoh penerapan parayangan, pawongan dan pelemahan dalam kehidupan sehari-hari Pak Kak De. Madegino ngerosang kopi nih, 2 ngerosang. Lantas ngisidang tegakan nih, keduri apang manleleg di sako nih. Sujatin nih contoh-contoh maketelunto nak subonya laksana yang Bagas wai-wai. Contoh perayangan tuh mebakti di sanggah, mebanten canang. Nah yen pawongan nulungin ramo megarapan, gotong royong di banjar. Nah yen cara busan tuh nyiram bunga, nyampatang lelu di natah tuh nak contoh pelemahan. Kak De jak alus sajan man jawaban. Men apa wen contoh nih? Nanan si Bagas nak wen ngalihin contoh pedidi. Mumpung nyatuang pelemahan. Nah peka ngelah aja cerita unduk tanah natahen nih. Mapa nak Bagas subek kelih nyenadan nih. Apang nawang masih satu tanah natah ane abedik nih. Kengken satu ane Kak De. Madegino nyumunin nyarita yang dewek nih, ngajak beli nih. Wayan guna menyambut dugelan muadi kake. Uli pidan pada pagah nyalanin pabesen reraman nih. Apa ngertiang tanah tetamian pengelingsir nih. Buktine kanti pemerintahan Jokowi Nejani tanah tetamian Bapak Ninu Tilak. Tuah angono penyewaan parkir, muah angono kamar kos. Uli pidan sujatine subolyu sajan anak kita kau nagih beli tanahnya. Nanging sing taen bang tanah keluarga Madegino ane karangino tongos ni mulolung merpat. Ya diastun tuah pesasur aro. Lumayan masih pesasur aro.
Nah, tugas Wayan Teguh, bapane Wayan Bagas sedek SMA. Taen nagih ngadep tanah ni entu teken bapane. Mekejang entu ulian timpal-timpal ni di sekolah. Subuh pada sugih ulian ngelah reramo ngadep tanah. Sugih ulian ngadep tanah. Sing bungan sebilang teke uli sekolah. Mandogen Iwayan Teguh mekenyat-kenyatan aja reramanipun. Po, ngudiang bapun nudogen kolot. Iya nuli pidan bapunya nutin munyin. Cange. Sinah keluarga irago subuh sugih po. Bapo sing perlu buin kepasih ngalebe. Anak kuto nak sing nunyak dari benego sing nyak. Kuno. Tuh dajan umahe. Ipidan tebopat. Mesi punyantu idogen ngebekin. Jani po Jani. Subuh dah di restoran. Tuh dangin nih. Bungalo mererot. Tuh ben daun nih. Wih ben kejap tuh ben. Subuh dah di lakar. Mall gede. Mall paling gede ini di Bali. Paling sing karyawannya bos siu. Bapak sing lek. Umah hiragem majepet di tengah ben pidan. Lakar geno ngubuhin tebo, lakar geno ngubuhin tanah lingah. Lungan subojak adep po adep. Mai jani cang bang sertifikatnya, cang bang abo. Puh. Jak sebilang tekoli masuk, cai jak pragat nagih ngadep doyan tanah. Apa caitan man meli? Dong kedo dogen pepelajaran cai ini di sekolah? Hah? Sing jo kedo guru ning ngajin. Nak timpali mekejang pada nyatuang kesugihan po. Jang dogen ulacur, jang gen ulacur. Adan legen anak kuto. Tapi lacur lek jang po. Cutet bapo sing nyak ngadep awang cine tanah tetamian. Bapo sing bani, bapo jejah. Bapo sing jelak dadi nak lacur. Bapo jelak yen kanti ngadep tanah baline. Bang bo investor uli sisi, uli duro Bali, uli duro negara. Tanah ini sing je bapo dogen ane ngelahang pang Cinawang. Nenak Pak Den Caine masih ngelahang atengo nih pang Cinawang. Nah, ento subo tanah doman bapo ni adep. Doman Pak Den ni silih bedik. Masih sing lah somah, sing lah panak. Ben pidan nyen kelbango. Masih cang pewaris tunggal. Prak. Lapakan limut tengawane Wayan Guno ngaplakin pipi tengebot pianakne. Perjani pipi Wayan Teguh Barak. Paningalane bapane masih milu ngancam barak. Wean campah saja cai ngomong ngajak ramo nyene reraman cai ini pang Cinawa sing pedalam cipak deto perot buka keto nugas cai cerik nak Pak Den cai ini nyen cai ngempu tungkul kalaino ajak bapo tungkul kalain bapo ke pasir ngalih be. Nah dani pang cai pedas nawang pasing jek Allah ulah haluh cai nagih ngadep nak dani sujate ni memen cai ni nak nu sing nu memen cai ni sing nu sing jaulian ngalahin mati
Nanging Plaibang turis Belanda dugas cai maremetuh lung tiban cai bekalain ken memen cai ni bang subo memen cai ni dogen Plaibang turis juang token turis bang sing kanti tanah ini juang Plaibang ken turis jak ulah aluh nagih ngadep tanah carut man cai meli tanane tanah itu satmako meme satmako ibu pertiwi yen cai ngadep lantas tanah ini patuh dogen teken ngadep memen cai ini ane subo ngemertain irago sepatutnya cai bakti ken pertiwi bakti ken memedo wayan teguh maronawang unduk kesujatian memene perjani nyelempoh dinatahe badesne kerasa yang lemot saja peninggalani pakel tel-tel melusin tanahe ani pepes tadi tongos perkara di keluarga ni ento cutat cai mapiutang ngajak Pak Den cai ni manipuan kengken de kenah cai ni ngolah tanah ini lanatah ini penting ngedo kanthi adepo bapung idiolas upo piro tanah ini yening cainya ngertiang tanah ini manipuan cinah cai lan panak cucun cai ini lakar ngalap sari-sarin nih tuh dingehang nyen munyen bapo sesukat wicarone ento wayan teguh pusing taen buin mau yutan lagi ngadep tanah teken bapane ia merasa kuciwo teken bapane kuciwo teken memen ia lantas nyumunin milu pergaulan bebas milu minum minuman ke kafe bok ni mesmir kuping ni mesumpal awak ni subo misi tato munyin bapane tutur Pak Dene saru-saruno sing taen sangat ngrungwang kanthi bapane nyakit kenah sing jalan medar sing meki temudiang bapane lantas mesesangi dinatahe lakar ngaturang urip yen panane nyak polos ke Jatimulo nyak ngiasang keluarga wayan guna lantas nyerahang sertifikat tanah ni teken adene Madegino sing ado buin abulane bapane wayan teguh ngalahin mati sesukat bapane ngalahin parilaksana wayan teguh sebanyak ngelungang tutur Pak Denis sekebedik sebanyak tu tango perbeo sekolah muaku kuliah ni mekejang Pak Deni ni ngurusang kitu mesih tat kalau nganten Pak Deni ni ngurusang mekejang kanti pragap mekejang untuk tuah hasil pepulane uli sarin tanah pekarangane ane angon kos-kosan muah natahne ane olah angon tongos parkir Madegino mula pagah mayatnya sebilang wai setata mebakti mebanten disanggah muah di tanah pekarangan umah ni sesubane ngelah somah wayan teguh ada nyang ping telu nagih nyilis sertifikat tanah nanging sing taen banget teken Pak Deni ulian pagah teken pebesan beline iwayan gina jejah teken kenah keponakane
ane pidan-pidan buin ngentah kena ngendah nagih ngadep tanah ngadep natah. Sane mangkin kumini subengancan rem-rem gede sesapi nih pada pesliwar makebar lampu klip di hotel restoran muah di mall subengenah pada ngendih madegino tusing pedas nawang cucune entung resep apa tusing teken satuan busan dikenah nih wayan Bagas Jani kengken je carane apa ngidang makatang sertifikat pekak nih entu kerana uli pidan sujatine subemet negaken sepeda gayung ke sekolah dot masih cara timpal nih ane sugih-sugih sesai mengantar jemput bahan mobil ngudiang bengonggas kiat ningang satuan pekak Jani sing kak sing mat sing mendadi Jani tiang nawang di jetongos sertifikat tanah itu kak. Duh Bagas nu cenik nak tonden dadi sing sepatut nih Bagas nawang untuk ke sertifikat nah nih Jani PR malu pragatangmu madegino merasa pelih nyatuang satuan ibusan teken cucunya jejah mesih yen wayan Bagas lakar ngelah kenah patuh cara ramane nagih sugih ulian ngadep tanah tusing kanggo tuah ngalap sarin-sarine dogen Projani madegino enjok-enjok ngencolang modalan ngojok kamar nih gegeson nyemak serag lemari nih di beten kasure mare buka ke lemari nih dapet anggo sertifikat tanah nih tusing aduh inggih semeton FB sinamian niki awantah asa punika presida titiang ngwacen inde napi wastane cerpen puniki suksemo niki Pak Putu Supartika sampun ngicen titiang kalah suksemo niki taler Pak Made Suwartimun sampun ngicen titiang ngwacen niki cerpen ruene nggih yen wenten iwang atau titiang sani termanut ring kayun idadani sarang sami titiang ngelungsur geng renung sinampura nggih puputin titiang antuk pramosanti Om Santi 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 Om suksemo.